Helo, enw fi yw aisha-may a Croeso. Heddi, dwi eisiau helpu chi i creu outfit blaen yn rhywbeth anhygoel, a gallwch gwneud hwn gyda pethau sydd ydych chi adref yn barod. Top tip fi yw accessorise. Mae gen i 3 outfits blaen dwi'n mynd i troi mewn i rhywbeth llawer fwy gyffrous. Bant ni! I ddechrau, dewisais trowsus a top plaen. Mae'r trowsus yma yn llawer i fawr. Tip fi yw i cael belt. Mae'n rhoi look mom jeans neu paper bag a dwi'n rili hoffi fe. Nawr mae'r top yma yn llawer rhy baggy a sdim siap arno fe o gwbl. Felly dwi'n mynd â bobl a dwi'n penderfynu clymu fe yn y cefn. Nawr gallwch chi clymu fe yn y blaen neu beth bynnag. A wedyn dwi just yn tucio fe mewn a mae'n cael crop top look lovely arno fe. Yn barod dwi'n teimlo fel mae'r gwisgo yma'n edrych yn llawer well. Dwi eisiau adio fwy, felly dwi'n rolio gwaelod fy'n trowsus lan, jyst i roi fwy o siap iddyn nhw eto. Trio peidio cwympo wrth wneud hwn. Mae'r gwisgo yma yn edrych fel rhywbeth byddwch chi'n gwisgo yn yr haf, felly byddwch chi jyst yn adio cot lovely, fluffy a scarf. Rhywbeth newydd dwi wedi darganfod yw bandanas. Dwi'n rili hoffi sut maen nhw'n edrych wedi clymu ar ochr jeans. A dwi'n gwisgo par o sgidiau gwyn i cyd-fynd gyda'r lliwiau. Nesaf mae 'da fi crys pink plaen. Dwi ddim yn gwybod amdano chi, ond mae 'da fi lot o crisiau plaen dwi eisiau gwneud rhywbeth gyda. Felly, dwi'n gwneud layering, a mae 'da fi'r lovely polo neck yma, a dwi'n rhoi o dan i ddod â lliwiau newydd mewn i'r gwisg. Yna, dwi'n tucio fe mewn i fy trowsus mwyn gweld y belt amazing funky yma. Gallwch chi wneud hyn gyda llawer o crisiau fel byddai'n dangos ydych chi nes ymlaen, a mae'n llawer fwy dwym i'r gaeaf fyd. Dwi'n adio mwclis mwyn steilio fe lan tyma bach a wneud i fi sefyll allan. Yna dwi'n adio clistlysau hefyd. Dwi'n dweud wrthych chi gemwaith yw ateb pob problem gwisg sydd â chi. Dwi'n lyfio'r gwisg yma, mae jyst mor funky a dwi'n penderfynu adio chain ar belt fi, rhywbeth dwi wedi darganfod yn ddiweddar. Dwi'n teimlo mae'n jyst yn adio rhywbeth extra i'r gwisg. Nesaf mae 'da fi crys dwi'n caru wedi pario gyda trowsus llwyd bysai ddim fel arfer yn gwisgo dy'r hyn, ond bant ni. Eto, dwi'n penderfynu wneud layers. Nawr falle ydych chi'n methu weld ond mae symbol fach pink yn cyd-fynd gyda'r crys o dan a mae'n really satisfying i weld. Yna dwi jyst yn clymu'r top oherwydd mae'n llawer i hir i fi. Ond yna, ydych chi'n gweld llawer gormod o'r trowsus, felly dwi'n adio'r belt oherwydd dwi'n teimlo bod yn angen rhywbeth. Yna, dwi eisiau gemwaith eto. Dyma un o'r mwcluses hoff fi ar y foment, fel padlock. Dwi'n gwybod dwi angen rhywbeth i clymu pob dim, felly dwi'n adio'r hat yma, a dwi'n rili teimlo bod hwn yn clymu'r gwisg at ei gilydd. Yn y diwedd dwi yn actually hoffi'r trowsus, ond fel arfer bysa'n rhoi jeans fi gyda'r look yma. Ymlaen yn i'r look ola, dwi'n cadw'r trowsus arno gyda jumper llwyd, dwi'n adio colur gwyn, a dwi'n adio mwclis chain eto. Rolio'ch sleeves yn rhoi effaith mor syml, a dwi'n adio chain i cwblhau'r gwisg. A dyna ni, diolch yn gwylio, a dwi'n gobeithio nes i helpu chi i meddwl am syniadau newydd i sut i wneud eich outfits yn fwy cyffrous a diddorol. Ond yn enwedig yn fwy fel chi. Tan y tro nesaf. Ta!
Sorry, oedd fly yn marw yn darn o dŵr, so. Come on, honey. You can do it. Come on, honey. Come on. Oh yeah.